Вӑрмарти Зоренька садик ачасене йышӑнма хатӗр. Ӑна нумай пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Тӗрлемесри шкул вара авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренекенсене йышӑнаймӗ. Икӗ районти пӗлӳ учрежденийӗсенчи лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Вӑрмарти садике 1984 ҫулта сӗтел-пукан фабрикинче ӗҫлекенсен ачисем валли тунӑ. Икӗ хутлӑ ҫурт 50 ытла процент юхӑннӑран ӑна тӗпрен юсама йышӑннӑ. Кунта 19 ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ воспитательсем. Ҫурта ҫӗнетнипе ашшӗ-амӑшӗ те, кунта ӗҫлекенсем те кӑмӑллӑ. Пӗрре те пирӗн ҫакӑн пек тӗплӗ ремонт пулман. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пулса иртекен улшӑнусем шкулсене, садиксене питӗ вӑйлӑ косметический ӗҫ мар, тӗплӗн ремонт туса, улӑштарса, илемлетсе, тасатса, лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Эпир ҫавӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Садике тӗпрен ҫӗнетме республика хыснинчен 14 миллион та 100 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫурт тӑррине, чӳречесене, алӑксене улӑштарнӑ, стенасене йӗркене кӗртнӗ. Электричество, шыв тата ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетнӗ, кӗҫех кунта 85 ача ҫӳреме пуҫлӗ. Куславкка районӗнчи Тӗрлемесри вӑтам шкулта та юсав пырать. Пӗлӳ ҫуртне 1971 ҫулта хута янӑ. Ӑна тӗпрен ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ятарлӑ программӑпа вӗренӳ учрежденине йӗркене кӗртме 47 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта таврари вунӑ ялта пурӑнакан ачасем ӑс пухаҫҫӗ. Кӑҫал 23 вӗренекен пӗрремӗш хут парта хушшине ларӗ. Ҫурта утӑ уйӑхӗнче юсама пуҫланӑ. Контракт тӑрӑх юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗш тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле. Ҫавна май пӗлӳ кунӗ кунта ачасене кӗтсе илеймӗҫ. Вӗренӳ ӗҫне улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Пуҫламӑш тата тӑххӑрмӗшпе вунпӗрмӗш классем Кармӑш ялӗнче пӗлӳ пухӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне шкула хатӗрлесе ҫитерменни подряд организацине вӑхӑтра палӑртманнипе, строительство материалӗсем тӑрук хакланнипе ҫыхӑннӑ. Ҫакӑн пек чӑрмавсем самаях нумай шкулта пулманни савӑнтарать. Ку шкулсем ҫак пӗрремӗш сентябрьте уҫӑлман шкулсем ку теҫеткерен те сахалтарах пулни савӑнтарать. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ паянхи кун пӗтӗм ӑнлану пур. Ҫак шкулта вӗренекен ачасене мӗнле вӗрентӳ ӗҫне йӗркелесси пирки. Ҫавӑнпа та вӗрентӳ пахалӑхӗ япӑхланмӗ. Паянхи куна пӗтӗм ӗҫе вӑхӑтра туса пыраҫҫӗ. Халь ҫурт тӑррине, урайне улӑштараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Нагоркин, Игорь Ульянов.